SBC i prezant progranm parti politik. Progranm in prodwi par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord swivan: Linyon Sanzman, LS, One Seychelles, OS, United Seychelles, US. Premye progranm i par Linyon Sanzman, LS. Ansanm nou atrap lanmen, ansanm nou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Bonswar Sesel. Le 24 Me, de etranze i deside vin hijack biro desanz Sesel. E deswit, lapolis in reazir, in nobou atrap sa de zans e zot ti ganny anmennen ankour. Le 20 Zen, dan konferans de pres State House, en zournalis in demann Prezidan kestyon lo sa de etranze ki'n vol sa de biro desanz, e Prezidan ti reponn konm swivan. Konsernan sa de Ezipsyen ki'n ganny arete pour serten lofans, zot pa ankor pas ankour. Alors, nou pa kapab kondann zot avan ki lazistis li menm li i prononse. Apre ki lenvestigasyon in ganny fer, Lider Lopozisyon ti anmenn en kestyon dan Lasanble Nasyonal pour Minis Zafer Intern vin reponn. Annou ekout larepons Minis Zafer Intern. Parey mon dir, desizyon i ganny fer par Attorney General e Compol, e ler zot in fer desizyon, zot in fer sa ki sa de dimoun pa ti ganny menm letan, zot lipye pa ti tous ater, parey nou dir an Angle. So, sa i anvoy en mesaz serye ki ler etranze i vin Sesel, si zot fer okenn bann zafer koumsa, nou akeyir zot konman viziter, me la zot in cross the line e nou'n deal ek zot tre vit. Sesel nou sipoze annan rule of law e personn pa sipoze par lao lalwa. Eski sa de zans, ler in ganny deporte san okenn sarz, zot in al kot zot, lanmen anpandan pe marse, zot lib, eski Sesel in anvoy en mesaz pour bann etranze ki pe antre Sesel? En kestyon ki nou tou nou bezwen reponn ansanm. Si sa de etranze, avek tou sa laprev ki lapolis in gannyen, sa bann larzan, ti ganny anmenn ankour pour zot fes lazistis e zot ti ganny kondannen, eski sa pa ti pou en pli bon mesaz pour bann etranze ki pe vin Sesel? Zot ti a realize pour dir Sesel, ler ou ale, ou al vole, ou pou fer fas ek lazistis. La, nou ti a kapab dir Sesel i annan rule of law e personn pa par lao lalwa. Me mannyer keksoz in arive, sa bann zans in ganny deporte, dan plas montre etranze ek lemonn pour dir nou serye parey Minis in dir, nou'n montre lemonn ek etranze ki vin Sesel ki nou annan lafebles dan rule of law. E sa lafebles letan nou annan, i annan posibilite ki nou pe ouver laport pour en lot ka arive ankor. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. An plis ki sa, Minis in dir pour dir gouvernman pa enterfer ler lapolis ek Attorney General in pran desizyon pour deport sa de zans. Attorney General i tonm anba Legal Affairs. Legal Affairs i portfolyo ki Prezidan ki okipe. E Prezidan i sef egzekitif e Prezidan pei. Eski Prezidan pa'n konnen pour dir sa bann dimoun ti pe ganny deporte? Lo kote lapolis prezan. Li Minis li menm li, i Minis pour Zafer Entern ki lapolis i tonm dan son portfolyo. E li Minis i dan gouvernman. Ki mannyer Minis i kapab vin fer en deklarasyon pour dir ki gouvernman pa enterfer dan zafer ki Attorney General i fer ek lapolis? i kontradwir konpletman larealite. An plis ki sa, i donn nou lendikasyon ki i annan dimoun ki ganny mete dan en pasaz par en portfolyo ki pa konnen which is which. Prezan nou pe demann nou lekor dan Sesel, kisisa ki nou pou krwar e kisisa ki nou pa pou krwar. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. An plis ki sa, sa de zans in ale, i annan sa bann dimoun ki ti travay kot biro desanz, zot in vin viktim pour sa ki sa de zans in fer. Akoz i annan sa bann travayer in ganny met deor e zot bourzwa in dir zot, zot in neglizans. Dan en latak parey ki'n arive, eski sa bann zans in neglizans? En lot keksoz pli enportan, nou dir lapolis travay lo nivo profesyonnel, e la lapolis in travay, i annan levidans pour bring up a strong case kont sa bann dimoun. Ler ou pran en desizyon parey pour deport sa bann dimoun, eski zot pa'n undermine travay lapolis? Me akfer nou pe dir ek lapolis, fodre travay lo en pli o nivo profesyonnel. Lapolis in fer le neseser. So now, lekel ki pa'n fer en travay ki lo nivo profesyonnel, ki pou aksepte ki lapolis zot fer byen zot travay? Mon bann frer ek mon bann ser, mersi pour ekout mwan. Bonswar. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, in ler pour nou met zot ater. Bonswar Sesel, bonswar tou Seselwa. Premyerman, lafet Lendepandans, le 29 Zen, ki nou ti selebre le 3 Zilyet. Tou bann preparasyon ti'n byen ganny fer, menm SBC ti pe rode avek bann lotorite gouvernman, lekel ki'n al sanz sa bann non semen vitman, vitman. Kestyon, eski se koumsa ki nou pou fer keksoz dan sa nouvo transformasyon? Eski sa en nouvo stil good governance, latransparans e rann kont? Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Kevin Rudd, kot lorloz ti top, tou Seselwa ti kontan, espesyalman bann malere travayer ki ti lite sa bann letan, ki ti pe soufer en kantite, ki ti lite sa bann letan pour Sesel ganny son lendepandans e pour ganny son trwa zil BIOT. Kevin Rudd, kot lorloz ti ganny gou pa ase, ti devret zwe sa lot sanson. In arive, ozordi ou pe profite, e byen profite, letan nou pe sakrifye, mazin nou, a mazin nou, pa bliy nou. Wi, mazin zot bann tik anler ki'n met zot o pouvwar. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Mon bann frer ek ser, annou koz en kou lo sa bann mezir tanporer, swadizan pour soulaz travayer. 500 roupi ogmantasyon saler tanporer ki mazorite Seselwa pa kalifye. Ladan, kekfwa i annan ava ganny zis 100 roupi oubyen en pti 50 roupi. 300 roupi rediksyon dan BPUC ankor ki mazorite Seselwa pa kalifye pour gannyen. Selman, zot, zot in pran zot bann gro allowance, zot in pran tou sa ki pour zot, e Seselwa ozordi pa pe ganny nanryen. Napa okenn soulazman. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Mon bann frer ek ser, TNRUC, mon krwar bann viktim ozordi i realize ki i annan de Sesel. En Sesel avan eleksyon e en lot Sesel apre ki nou'n ganny eleksyon. En TNRUC avan eleksyon, kot nou brothers, e en TNRUC apre eleksyon, kan ariv ler pour pey konpansasyon, kot nou nepli brothers. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Penn semen, aswar, taye dan lannwit, al repenn ankor, zis depans larzan dan vid, gaspiyaz larzan, bann larzan ki ti kapab pran pour soulaz travayer avek. Mon bann frer ek ser, mon a kit zot avek sa pour zot reflesir. Nou a zwenn laprosenn fwa. Ansanm annou trap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Sa ti progranm par Linyon Sanzman, LS, aprezan i progranm par One Seychelles, OS. Sesel la, anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Bonswar tou Seselwa, manman, papa, zanfan e tou nou dir zot en gran salitasyon. Sa i sorti kot mon Kreater. E i sorti dan mon leker osi, kot mon swet zot en bon Sesel ek son sitwayen beni, donnen par Kreater. Mon pou eksplik mon lekor premye. Lekel mwan? Lekel sa Yvon Esther? Ki tre dimoun i konn li, i annan i konn li, i annan pe wonder. Lekel li, sa Yvon Esther? Yvon Esther, se mwan menm. Ne dan en vale ki apel Mon Plaisir, Praslin, le 16 Novanm 1958. Batize dan legliz kretyen, Church of England. Lekol konmanse laz 6 an dan church school ki apel Saint Boniface. Mon'n fer mon letid primer dan sa church school. Apre, mon'n al mon 2 an segonder. Mon'n fer zis 2 an segonder. Letan mon'n antre dan Seychelles Technical School, mon ti annan zis 14 an. E mwan mon ti enn parmi bann pli zenn etidyan. Plis mon sorti Praslin. Mon pa konnen kot mon pe ale. Mon ankor en adolesan. Mon manman atrap kote mon lanmen, atrap mon lanmen, mon lot lanmen, mon pti valiz, kot pe pran bato pour kit Praslin, en landrwa kot i pa dan lakour, mon lwen ek lakour. Mon al abit kot bann dimoun ki pa, i annan, petet zot ti parante avek mwan, me bokou etranze ki'n soutenir mwan pandan mon bann letan letid. E bon, lekol ti atas mwan avek Public Works Department dan mon letan vakans, parey nou ganny vakans parey bann zanfan Eropeen, apepre 7 semenn, 7 a 8 semenn. Laba, mon ti al fer mon bann practical work. Lekol i montre nou bokou theory. The practical is minimum. Me dan workshop kot tou keksoz i elarzi, kot i annan diferan kalite machinery, kot i annan diferan kalite transpor, e workshop i kondisyonnen anba sipervizyon, e kot ti annan sa disiplin. E sa disiplin ki nou aprann dan Seychelles Technical School, letan nou ti antre, se sa menm disiplin ki mon ti al avek dan workshop, PWD. E tou bann gran zouvriye ti apresye mwan. E zot ti kontan, sa cleanliness, sa precaution, e always to keep the place tidy, e annan respe pour bann ki pli gran ki mwan. Parski zot ki pe montre mwan. E mon ti annan respe pour tou granmoun. Letan mon'n fini mon letid, mon'n graduate, mon'n tou. Menm pa ti mon plan pour retourn Praslin, me sitiasyon ti fors mwan retournen. Akoz mon paran ti pli bezwen mwan, kot nou ti perdi de frer dan sel aksidan, kot mon ti vwar mon pli gran frer, kot mon papa in spend most of his money on me for my education. Mon pa ti kapab zanmen vir kont mon fanmir. Mon en zonm ki krwar dan prensip. Mon en zonm ki krwar dan lonnekte. Mon en zonm ki krwar dan mon dinyite. E mon toultan travay akote mon fanmir, train mon bann frer, mon bann kouzen, mon bann zanmi. Ozordi laplipar zot annan zot biznes. Zot happy. E bon, mon ti donnen mon letan zenn pour sa. Me i rewarding. Kot mwan osi mon pe fer, mon pe avanse, mon bann ki pli zenn i avek mwan. Kot mon etabli workshop, mon etabli menm car rental and other business ki mon bann frer zot run. E I'm happy for them. E mon kontinyen batir mon prop lakaz, mon annan mon zanfan, mon annan de fiy, kot zot vreman Zot vreman pre avek mwan. Menm ler mon dir zot tro pre, mon kontan. Mon annan mon madanm ki kontan mwan en kantite. E i siport mwan dan mon lavi toulezour. E de lot kote, mon viv dan en bon kominote. Mon annan tou bann relizyon, mon koneksyon avek mon bann frer mizilman, kot nou koz bokou, mon bann frer kretyen, endou, mon bann frer endou, menm lorizin mon papa, son papa en endou. Me mwan, letan mon dir mwan, mon dir mwan, mon kreol, akoz mon manman en madanm nwanr, marye ek mon papa, e mon papa ti en zonm enb. Tou dimoun i konn li. E ti konn li akoz en zonm ki ti annan respe, ti respe lezot, e ti ganny bokou respe. Mon kontan pas letan, bokou letan dan ekri. Lir byen, lir byen bokou. Konpran ou legzistans lo sa later. E mon pe kontinyen. Me politik in toultan, letan mon pe regard politik, mon pa'n pran li konman en zwe. Mon get politik, i en keksoz ki serye, parey letan mon get bann lezot form kot i edik dimoun, kot mon vwar politik, i sipoze annan son mantal. Kot nivo dimoun, son nivo kot i kapab konpran li menm, pour konpran lezot, pour viv pour li e pour viv pour lezot osi. Kot mon vwar pour dir, dernyen moman, politik in vin zis en zwe. Zis en zwe pour ou kapab ariv laba devan. Ou ariv devan, ou sanz tou tune. Ou sanz tou not ki ou ti pe zwe lo la. E aprezan, kot tou sa ki'n fer konfyans, i kriye, i dir pa ti pou koumsa. Pa ti sa manifesto. Me ti ariv en moman kot mon santi pour dir sa politik pa byen. Kot mon ti konmans voice. En zour, letan mon pe koze avek piblik dan semen, en msye Alain St Ange, i arete dan son loto. Dir mwan, "Zenn onm, mon ekout ou. Mon anvi ganny en meeting ek ou." Wi, mon pa en dimoun ki zanmen refize. Asize nou koze. Mon dir ek li, mon a reflesir lo la. Ti demann mwan en dezyenm meeting. Ti dir ek li, mon a reflesir lo la ankor. Trwazyenm fwa, i dir ek mwan, kan ou pou fini reflesir? Mon'n fini vwar, sa zonm in vwar i annan en potansyel dan mwan. In fini vwar pour dir mon en porter limyer pour lezot. Se la kot Msye St Ange, nou'n asize, mon'n dir ek li, avek en kondisyon, mon a zwenn ou. Nou pe pran leker dimoun, nou pa vin kas leker dimoun, desir leker dimoun. Sa letan nou ti pe asize lo latab, ti annan plizyer nou. Alafen, tou dimoun i dir wi. Mon dir, "Now I will get on board." Anmenmtan son bato One Seychelles ti pe formen. Kot mwan, mon ti antre. Parey en pasaze. En pasaze, letan i gete, i annan bann manev pour fer, mwan osi mon donn lanmen. E la i dir mwan, "Be, ou osi ou en matlo." Be apre en serten letan, nou ti parti pe ale, i ti met mwan lo komite. Me mwan zanmen mon'n rode tousala. Akoz mon provider se mon Kreater. Mon Kreater ki'n dekrete de ki sa ki bon. E mon pa ti refize. Mon priye toultan. Mon demann mon Kreater, si sa i byen, les mwan al devan. E alafen, Letan mon pe gete, mon parti nepli bezwen mwan ankor. One Seychelles. I love this party because it's one Seychelles, one nation. And let us be one. Let us work together as one. Because we believe in one God. E mon pou dir, konman One Seychelles pe donn mwan sa responsabilite as a leader, e mon annan bagaz konman en leader, mon pa'n train dan parti politik as a leader, mon train dan Duke of Edinburgh, mon ti dan Duke of Edinburgh Award Scheme, me mwan, en zonm ki senp. Nanryen pa enfliyans mwan ki zis to earn silver and gold. Pour mwan, mon lavi build on knowledge. Knowledge brings wisdom. Sa ki mon krwar ladan. Letan ou wise, ou kapab discern, e ou visionize, e ou kapab accommodate lezot ki dan bezwen. This is the purpose why I've taken One Seychelles to be the leader. And I have accepted that with my mind, my heart, and my all. In ler, parey mon'n dir, tou bann sosyete ki pe koz moral, menm spirityel, bann divine books i dir ki mannyer lavi i sipoze ete. Mon pa pe anmenn, mon pa pe form en relizyon, mwan. Mon pe dir ou, akoz through tou bann keksoz ki nou'n vwar, nou'n lir, nou'n tou, nou'n temwanye ki'n pase, be pa ankor ler pour nou sanz nou leker, pour pran en konversyon. Nou demann en konversyon leker, bann move keksoz, bann move aksyon, fodre nou arete. Sa ki a fer Sesel prospere, e nou a vwar en lot zenerasyon pe pouse, i a fleri, i a fritye, e lemonn antye ava apresye. Mersi. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Sa ti progranm par One Seychelles, OS, aprezan i progranm par United Seychelles, US. Zilyet 2022, 21 mwan ki LDS i o pouvwar. Kontrerman avek sa ki gouvernman LDS pe dir nou, larealite lo teren i montre ki nou annan en gouvernman ki'n perdi kontak avek larealite e ki nepli annan pou lo sa pep. Agrikiltir, si nou mal frete, nou pou ale, nou. Nou isi dan leo Baie Ste Anne Praslin, kot Madanm Andrine Denis, en fermye ki pour bokou lannen in plante isi anler. Lontan, mon ti nabou anmenn de ou trwa bal mayok bor lanmer pour vann, patat, melanze, lerouz, ganba, melon, me konmela, ou anmennen keksoz pa vann, ou bezwen retourn avek. Nou lavi malere, konman bann pti fermye. Epi osi nou bann pti fermye, nou pa pe ganny gete nou. Zis bann gro fermye ki pe ganny gete. Epi en keksoz ki mon pa kontan, i annan bokou keksoz enporte. Keksoz enporte, bann gro, gro fermye i fer vini, prezan pe ba nou. E mon pa pe nouri zis mon prop lekor mwan. Mon pe nouri lezot dimoun an zeneral. E selman dimoun, zot napa larzan. Zot le aste, zot napa larzan pour zot aste. Avek tou sa lensertitid ki pe arive ozordi dan lemonn, tou lendikasyon pe montre ki lekonomi Sesel pe al dan pli pir. Nou note ki wi, nou annan COVID e lager Ukraine, me prensipalman se bann move desizyon ki gouvernman i pran ki fer lekonomi reste dan lopital. Me moman pli pir i devan nou. E United Seychelles in vin avek en plan konkret pour remet lekonomi lo son lipye. Nou pou promouvwar pti biznes e mwayen pti biznes atraver lentrodiksyon en post-COVID stimulus package, revwar zot to taks, revwar repeyman zot loan, entervenir avek bann don gratwit pour en peryod 2 an. Kontrerman avek nou, LDS ti rantre State House e dan gouvernman lanmen vid, e en sel kou tou keksoz i konmans degrengole. Zot ti pas zot bann premye mwan dan lofis par demantibil tou bann sipor sosyal ki ti an plas pour zisteman anpar nou pep pour fer fas avek sa kriz ki devan nou. Ozordi dan Sesel, nou annan en gouvernman ki vwale, en gouvernman ki napa prensip, e tou keksoz ki zot pe fer i vin parey sa semen devan Airtel Providence. Ozordi, zot annan lobsesyon avek capital projects, proze kapital, e nou tou nou konnen ki pour dir sa bann gro, gro building, gro, gro proze kapital, pa pou met manze dan vant Seselwa e pou napa okenn lenpak lo sa Seselwa ki ozordi pe war li difisil pour fer de bout zwenn. Nou, dan United Seychelles, ki nou dir, se ki gouvernman i bezwen konn son priyorite e gouvernman i bezwen fer sir ki i aliny son bidze, son larzan ki i annan, ver bezwen sa pep ozordi. E i pa kapab kontinyen fer bann gro, gro ekstravagans san ki i mazin sa pep ki la, ki bezwen li. Me se selman 21 mwan pli tar, avek presyon lopozisyon, ki gouvernman i anons en sipor sosyal pour ed travayer Seselwa. Alor, prensip santral pour egzize ki nou entrodwir sipor sosyal pour asire ki en fanmir ki pe travay, me ki pa kapab fer de bout zwenn, pa pe kapab viv en lavi desan dan dinyite, pa pe kapab donn en repa nourisan son zanfan, i ganny soutyen neseser pour permet li ek son zanfan sorti dan sa latrap lapovrete ki bokou fanmir Seselwa i war zot ladan ozordi. Gouvernman in alors deside pour entrodwir nouvo mezir tanporer pour siport bann ki zot saler i pli ba. Nouvo US i rekonnet nesesite pour annan en polisi nitrisyon ki ankadre bann komodite esansyel. En striktir pour entrodwir pri maksimonm lo prodwi enporte e vann par STC pe al ganny met an plas. E i neseser ki nou zanfan, tou zanfan, i grandi dan konfor, ki zanfan i ganny en repa adekwa. Apartir trwazyenm term, goute pour zanfan dan lekol primer ek segonder, dan lekol Leta pou ganny finanse par gouvernman. Savedir i pou nanryen. Me sa ki LDS pe propoze pa al ase lwen e i ranpli avek lenzistis. Malerezman, zot selman donn 500 roupi pour bracket dimoun ki tous ziska 9000 roupi. Me menm sa, pa tou travayer ki pou tous 500 roupi, e pa tou vyeyar osi ki pou tous 500 roupi. E pour bann travayer sekter prive, i pli konplike ankor. Travayer pou bezwen al met laliny kot DA's office, anmenn sepa konbyen papye, en espes lanpayaz koumsa menm, zis pour resevwar ant 50 a 500 roupi. Sa lensilt pe kree mekontantman e lakoler parmi popilasyon ki ti'n antann Minis Derjacques liste lalis bann nouvo allowance pour bann minis dan Lasanble Nasyonal lannen pase. Menm si Minis Finans apre ti dir ki napa okenn nouvo allowance. Zot pe dir Seselwa pran pasyans, me selman politisyen zot, zot pa'n pran pasyans, zot in pran sa ki pour zot, zot in pran zot allowances, zot larzan palto, dantis, etcetera. Tou sa bann keksoz ti la, napa nanryen ki'n sanze. En keksoz ki nouvo, se annual clothing allowance, 18 000, ki fek ganny entrodwir. En keksoz ki nouvo, se 10 000 roupi pour en minis, pour son medical lokal. Savedir sa kapab ganny servi si sa minis i al dan okenn klinik prive, ouswa i al sanz en linet, ouswa i al fer en dental check-up. Sa entertainment allowance i sorti 5000 e resaman in ariv 7500 par mwan pour sak minis. Sak minis in ganny sa privilez pour zot fer en annual medical check-up overseas. Sa subsistence allowance i sorti 3 zour, i vin 5 zour. E san bliy 25 000 roupi pour lakaz e 4000 roupi pour telefonn. Me ankor enn fwa, nou still vwar serten lipokrizi dan lafason ki gouvernman i fer keksoz. Nou'n vwar gouvernman vin avek lamannman dan lalwa pour deklarasyon assets pour bann public officers. Sa ki ti koz an faver gouvernman, ti koz lo lefe ki en kont labank en dimoun i prive, me ozordi pour ganny akse bann mezir sipor finansyel ki dimoun pe demande, dimoun zot kont labank pa prive. Sa lensertitid i annan en lenpak lo nou kad administratif gouvernman, e i fer ki menm nou bann zofisye, nou bann teknisyen pa pe ganny sa leadership neseser pour zot kapab delivre dan zot fonksyon, zot manda, e si oule donn nou en stratezi pour bouz devan. Kot ou pase ozordi anvil, bokou pti biznes e mwayen biznes in fermen akoz zot pa kapab pey lwaye, pa pe kapab repey loan labank, ou menm avek sa pri ki fuel in arive ozordi, zot senpleman pa kapab fonksyonnen. E tousala i rezilta polisi en parti liberal ki ozordi nou annan o pouvwar. Sa ki zot pe fer, se sanmenm sa ki ti pe egziste Sesel avan 77. Ou war, be i rezilta en krwayans en parti politik, la kot nou, nou difere avek LDS. Pour nou, zonm e fanm i pli enportan ki tou. Pour LDS, se bef dan disab, sakenn vey son lizye e zot enterese zis avek profi. Ozordi, tou sekter pe sibir lenkonpetans sa gouvernman. Pour 3 mwan, laplipar biznes pa'n reouver akoz restriksyon lasante, e ziska prezan i ankor difisil pour zot reaziste. Gouvernman ti refize pran mezir apropriye pour deal avek COVID, ki fer in propaz dan tou kominote e okazyonn lanmor ofisyelman 167 nou frer e ser Seselwa. Me nou, nou krwar ki annan bokou plis Seselwa ki'n mor avek COVID. Nou vwar nou annan en gouvernman ki tre defansiv e ki tarde pour reakte avek bann sitiasyon. E ler i reakte, son bann mezir ki i pran, i pa kler e souvandfwa i pa konkret. Me si lekonomi Sesel pe fer sitan byen parey zot oule fer nou krwar, akoz alors ki annan sitan gran kantite veikil komersyal lo auction sale? Eski napa travay konstriksyon? I annan en total anviron 600 sa bann veikil komersyal ki'n bezwen cancel zot loperasyon ziska ozordi. En total 1737 biznes in fermen okour sa dernyen 17 mwan, ant Oktob 2020 e Me 2022, e laplipar i dan domenn konstriksyon. En swasantenn kontrakter konstriksyon klas 1, 2, 3, ensi ki maintenance klas 4 in fermen. 175 ki ofer servis omnibus, en kenzenn operater taksi osi in fermen. Anviron 166 biznes ki ofer servis retail e 200 wholesalers, tousala in fermen. E i annan ki sa gouvernman pe ferm zot laport. En legzanp, se bann biznes lo ex playground anvil ki pe komans ganny demande par lotorite pour sorti par Septanm pour fer plas pour bann envestiser etranze. I annan en mank konfyans dan abilite sa gouvernman pour zer nou lekonomi ozordi. E si gouvernman pa fer keksoz pour adres sa sitiasyon, sa mank konfyans pou osi translate avek bann lenvestiser ki le envestir, oubyen avek dimoun menm, ek Seselwa ki ladan biznes, akoz ou pou santi pour dir i annan en klima ki en pti pe enserten. Partou kot ou pase ozordi dan Sesel, koze tou dimoun se pri lavi. Pri marsandiz dan magazen ki kontinyen monte preski toulezour. Dan en pti pei parey Sesel, kot ou vwar marsan pe kontrol komers, i preski enposib pour fer redwir pri lavi. En marsan, si ou demann li pour pey son travayer en pe plis, sa logmantasyon i pran, i pas sa lo konsomater. Savedir i fer son komodite vin pli ser. Si pri aletranze i desann, ouswa kou prodiksyon, whatever, i desann, sa profi ki i fer, i pa zanmen pas lo konsomater, i al dan son pos. Se sa ki nou apel greedflation. OK? I ganny pouse par lanvi pour fer profi. Se pour sa rezon ki SPPF ti kree SMB, zisteman pour netraliz sa tandans e pour annan en lorganizasyon ki pou, parey nou ti dir sa, anchor pri, fer sir ki pri i reste abordab lo serten komodite pour bann Seselwa ordiner. Malerezman, parey ou konn tre byen, LDS ozordi in deside pour detri sa sistenm. In entrodwir en STC ki li menm li, i annan mantalite gro marsan, akoz dan son management, dan son board, partou, i zis bann gro marsan. Ozordi, STC i osi vin en monopoli dan li menm. E i pe servi tou metod posib pour fer plis profi lo ledo Seselwa, kan son rol ti pour protez Seselwa kont lenflasyon. Ozordi, ou al STC, i annan serten komodite ki ler ou get son size, in redwir konpare avek sa ki ti pe fer vini avan. Me selman i vann menm pri. Savedir li fer profi lo la, par sanz size sa bann komodite. Se sa ki nou apel shrinkflation. Si LDS pe lager kont lapovrete, lapovrete in fini ganny laviktwar. Si LDS pe lager kont soufrans travayer Seselwa, soufrans sa pep in fini pran laviktwar. Si zot pe lager kont en lekonomi ki'n fail, sa lekonomi ki'n komans plonze pe pran laviktwar. Sel viktwar LDS, se zot ekstravagans lo lasyer e depan travayer Seselwa. A en moman kot pep Seselwa pe pas dan kriz ekonomik pli pir dan nou listwar, nou vwar sa menm gouvernman pe fer en kantite bann gro, gro proze kapital. Nou vwar sa menm gouvernman pe envit bann gro delegasyon etranze pour vin vizit Sesel. Nou vwar sa menm gouvernman pe aste nouvo Jeep RAV4, 1.2 milyon roupi enn, pour bann minis. Sa gouvernman, ser frer Seselwa, i pa krwar dan sipor sosyal pour bann ki pli vilnerab. I pa krwar dan byennet sa pep. Annou get zot dernyen reform, zot menm apel li tanporer, savedir zis pour en pti git letan. E rezon ki zot in fer sa, se akoz presyon ki nou United Seychelles nou'n mete lo zot. So, mon krwar nou bezwen konmans apresye diferans fondamantal ant nou parti e en parti kapitalis ki ozordi i o pouvwar dan Sesel. Sa ti bann progranm parti politik e in pas dan sa lord swivan: Linyon Sanzman, LS, One Seychelles, OS, United Seychelles, US.